puthot ne bang hedi. Ne non si charli chenglang, don atum. Mane ne bang kola charli mari dun pian ha. Mane koson ne uni un-e pian masi ne kacharli non abangke jirpo an si call lang. Ke mo next abangke komat tong call ne chini pian anta. Mane Karbi Anglong ke jitu bar dopik lapen number tame tong joi opik. Non malom ke dei. Lasi non ne kacharli. Non jirpo an si ne kacharli ha. Mane jongsi la ne prank call mari pen dam mesen abate lapen comment non lapen bell icon bet non lapen un an ke don atum share tha. Ate ne tha don atum. Askan tha karno. Na do ya. Lema. Room si do. Room. Ma. Oh, anta ne nang longmai mati. Sir, क्या बात है सर, क्या बात ये। Bigam non ho. Ha? Bigam lo pu. Pi ha? Bigam lo pu. Eh, muchet ti nangphan he. Eh, bunu ta. Ha? Bunu he. Nangphan he dei. लगा मेरा मजाक। Inut arso nangchingki tha nangphan. Ha? Nangphan inut arso chingki tha. Malo sulo. Ha? Malo. Nangchingki tha ho. Ko malo sulo ko. Ma nanghan ani ang dokpik put ko. Thantat, thantat telu. Amatsi koson thanam pu ya? Than nilo ma? Chingki puno ma? Anta nephan si nangpupus tha putiko. Nephan nangpatai tha pian ha. Ha? Arong te bok tiko. Ama di. Pi ha? Di number ali. Pu ho bang, bang apot ti. Mas, koson ante thanam pu ya? Pudang pu ya? Than nilo ma? Chingki puno ma? Aphan ani dokpik putiko anta nemat nehan si oi nang-arjupi tha dei pu. Ha? Kelang ma. Nang send po ma nangning hang ma he ma ko. Monjuli ta ho. Monjuli lo. Monjuli, Monjuli. Narong ma ko. Ha? Narong la. Dongka pute ko. Dongka? Oh. Eh, ya. Chini. Nang chini ta ho. Nehan ho. Oh. Nangphan chini pu amat koson ante. ऐसा लगा मेरा मजाक। Putanang po. Eh, ko. Chinine dalo, putanang. Dai na nang chinine tho, putanang chong thei dalo. Kalang ma. My God! Anta ne laphan ne, laphan ne ning dokpik pu ante bang nangphan ne, ma nangphan chini. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? Iya. Amat lapu, lapu ta bai, lapu ta. अभी मजा आएगा ना भिड़ू, नानजी भाई अभी आएगा रोड पे। Bai nang bai uti ik pu. Te koson pu nang pu ya. Koson lo te ne nang chinine de. Nang chini tho ba, na hala na photo theklong tang ho amat handsome pik pu ya. Kalau tu photo mo ko theklong. Ale ala nelong, na theklong hai ko. Ha? Nelong do mati ko, na theklong lok tang ho, ne video upload mati. Ma hala phan chini ma piat he, ma chini piat lo, ma. Nang pachini thek, nang pachini thek ma ik piat lo nephan bang he. Amatsi koson. Ha? Tapi midik di ko. Mat ani kedok ta di thi it ta ho. Mat koson apia dei ha. Ma. Chal kalilo. Na busy ma? Busy ma? Na busy uban pun tani matha dam hadi. Ha? Nang pen chima kot. Pulo. Angela. Oh, kelang. क्या बात है सर, क्या बात। Thang, thang, thang. Ini, ini, nasi do. Hello? Non nasi do? Room si do tiko. Kelang ma. Tonte de tha de. Acha, acha, acha. Non call lo lapen ne ako ne chethan po, non mande prank call chethan po. मेरा मजाक। Hello. Hello. Oh, Richong. Prank call lo dei. Prank call, prank call. Acha, acha, acha. Thangthe bo. Thangthe. Ani wala wan prank call. नहीं, झूठ बोल रहा है। No, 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 I'm Ni. Oh, yeah, yeah. Kalang ma. Thangthe dei. Upload chok chok dei. Okay, ante koson ante la, di subscribe hane, YouTuber hane. तू क्या बोल रही है? खत्म। Mongve, Mongve bo nang. Oh, Mongve Vlogs. Mongve. Channel lo. Anu, sin sadam samne subscribe. Sino na juna la fabricar camión la sa. Noi, like di noi, share noi, comment di noi. Nihin pene la-an ver lo ke. Mongve. Channel lo. Anu, sin sadam samne subscribe noi, like di noi, share noi, comment di noi. Nihin pene la-an ver lo ke. Okay, choro lo dei ante. Oi, ta, ta, ta.